Ngorok pada anak apakah berbahaya? Halo, ketemu lagi dengan saya Dr. Rudi Hartono. Ini ada pertanyaan dari Mama Bohai nih. Anaknya kadang ngorok nih. Apakah ada penyakit yang mendasarinya? Apakah ini keturunan? Karena katanya bapaknya tukang ngorok. Nah, jadi ngorok pada anak umumnya tidak berbahaya ya. Nah, seiring dengan berjalannya waktu, pelan-pelan dia akan menghilang sendiri. Nah, umumnya kalau anak ngoroknya ringan nih, nah, cukup kita miringkan aja, ngoroknya akan berhenti. Nah, penyebabnya apa nih? Nah, ini ada berbagai macam nih. Pada anak sering nih, amandelnya besar ya. Kalau amandel tuh kalau kita mulutnya dibuka, kita lihat tuh ada di sini, kanan kiri. Nah, kalau itu membesar, resiko ngorok juga berlebihan. Atau adenoid. Nah, adenoid itu seperti amandel. Kalau amandel di kanan kiri, adenoid di atas. Nah, dengan pemeriksaan khusus baru kita bisa lihat. Nah, anaknya kegemukan atau ada alergi, termasuk asma, atau terkena polusi, asap rokok, polusi udara, nah, atau ada kelainan struktur di hidung. Nah, itu penyebab dari ngorok. Jadi banyak ya penyebab ngoroknya. Nah, ini kapan ngorok yang harus kita waspadai? Nah, kalau lebih dari 3 kali dalam seminggu, 3 malam ya, 3 malam atau lebih dia ngorok. Dan ngoroknya tuh berlebihan sampai dia kesulitan napas, kadang sampai kebiruan. Nah, atau anaknya sekolah ngantuk ya. Tapi ada juga yang malah hiperaktif, nggak bisa diem. Nah, kalau dia ngantuk-ngantuk, bisa makan terganggu, anaknya jadi kurus. Tapi ada juga yang makannya berlebihan. Nah, jadi tiap anak itu responnya berbeda-beda. Nah, jadi kalau ngoroknya berlebihan sampai terganggu, nah itu berbahaya karena resiko penyakit jantung, hipertensi, performa sekolah juga terganggu ya. Jadi konsentrasi terganggu, pelajaran di sekolah juga nangkepnya juga nggak bagus. Nah, jadi ada banyak efek dari ngoroknya itu sendiri. Nah, bagaimana dengan pengobatannya? Nah, tentu tergantung penyebabnya. Kalau karena amandel, adenoid yang membesar, ya kita operasi. Kalau ada kelainan struktur, ya mungkin kita butuh operasi juga. Kalau karena alergi, ya kita obatin dengan obat anti alergi sambil menghindari pemicunya. Kalau itu belum membantu juga masih ngorok, ya terpaksa kita pasang alat ya untuk alat dengan tekanan positif agar ngoroknya berkurang ya, misalnya CPAP, BiPAP. Nah, jadi saat tidur ya dipasang. Nah, bagaimana kalau lebih berat lagi sampai anak henti napas? Nah, jadi kita harus periksa ke dokter ahli yang tidur ya, sleep test, polisomnografi. Nah, jadi di rumah sakit, nggak semua rumah sakit ada ya. Nah, cari dokter yang khusus untuk membaca polisomnografi ini. Nah, ada nggak henti napas? Nah, kalau ada henti napas itu nggak bagus ya. Semoga dapat menjawab ya. Salam sehat.